Hi everyone, welcome to my new video. So guys, séko séko ngok Facebook page ém kaluji appíngé follow líkbilang, odokké séko séko YouTube channel ém kaluji appíngé édém subscribe líkbilang. Supak ngo oying ké appíngém léngkanyé oko oying émké ji video ém skip mamenpé katíl duto. So hé tulé oyingé kato, season mada émpidagum ngo hé lendubo Pasighat sé. So hokki ké. So supak ngo tulé oying dé írbínna dung, ílíng dudaktu émpila kangkanopé írbínna dung. Kangkanopé írbín gela, kangkanopé boiler ém baji gel, tulé dém bajiyé. Kato édík kangkan dakji oyé, darongo írbín poyé, odokké pakké. So supak ngo adin dém írbín podung, kangkanopé. Kangkuto. So supak losun hamlang taki hém kangkanopé kíkpoyé. So supak adin dém baji dubo. Kangkanopé bakar biyé bon nakar bondopé odokké pak oyi dém liyé. Appíngé kal duto video dém skip mapé endopé. Kangkanopé yumín gela supak baji poyé adin sé. So supak okkokom líkpanam duji supak líkpoyé. Mirchi, haldi alo, musorang susorang líkma dolí madam dong. Mirchi dém supak líkdubo. So supak oyi dém líkdubo, tulé dém, kangkanopé írbín gela. Asi ajuk tíra supoyé, gorom kanam pida.